sahabat atau tabi'in. Mereka berkata, inda dzikri shalihin tatanzalur rahmat ar-rahmanil ghaffar. Artinya ketika dibacakan karamat hikayat aulia Allah itu turunlah beberapa rahmat Allah yang maha pengasih lagi maha pengampun. Dan berkata sebahagian orang salihin dalam perkataan mereka, udzkur hadis as-salihin wa sammihim fa bi dzikrihim tatadazzalur rahmat wahdur majalisahum tanal barakatihim wa kuburahum zurha idza mamatu. Artinya engkau sebut-sebutlah cerita hikayat orang yang saleh atau karamat cerita karamat mereka, maka di dalam menyebut kisah mereka turunlah beberapa rahmat Allah. Dan hendaklah engkau hadir dalam majlis orang saleh, niscaya engkau mendapat barakah mereka itu. Dan hendaklah engkau ziarahi kubur orang saleh apabila mereka telah wafat. Maka tak kala aku dengar riwayat tersebut, terbukalah hatiku untuk menghimpunkan sebahagian manakib Tuan Sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, dengan harapan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dengan kita membaca manakib Tuan Syekh Samman, Allah menurunkan rahmat-rahmatnya, mengampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa abah kita, mengabulkan hajat-hajat kita, khususnya hajat sahibul bait dan keluarga. Mudah-mudahan kita seberataan dimurahkan rezeki, diberikan kesehatan, dipanjangkan umur. Mudah-mudahan kita seberataan kawatulak haji dan umrah. Amin amin ya rabbal alamin. Ulun kada kau buku ciak habis suara, minta maaf lah. Kada kau ba suara habis suara. Hanyar aja taungkai anunya penyakitnya pas di Makkah semalam gak ada taungkai. Sebab hanyar aja datang ulun umroh sekitar beberapa hari yang semalam. Nyaman umroh tuh biar. Apalagi dibayari orang. Ulun 2 kali umroh nah. Haro orang terus membayari. Mudahan pian juga amin. Tahadusan bin ni'mah, karena nikmat kita beribadah di tanah haram itu kada sama dengan ibadah di kampung. Karena kita sholat di Masjidil Haram itu sama dengan 100.000 kali pahalanya. Tapi juga maksiatnya sama. Gitu tuh. Jadi pahalanya luar biasa, maksiatnya juga mun kita berdosa 100.000. Nah gitu. Jadi mudah-mudahanlah kita ada rezeki, mudah-mudahan diberikan kesempatan untuk menunaikan haji dan umrah, amin ya rabbal alamin. Ini sudah datangan Pak jamaah haji. Tadi ada kekawanan mapadah jamaah haji sudah datangan di Masjidil Haram. Tuan saya Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Jadi kita orang Banjar nih kata jubana Tuan saya Muhammad Samman. Semalam kita ziarah ke Baki. Di situ ada kubur Sidin. Cuma ngaran wah ini kada ada lagi nisannya, tulisannya kada ada lagi kuburan siapa aja kada ada. Amun kita kada membawai orang nang tahu gitu lah. Nang lawas dari sana nang tahu di mana letaknya Syekh Samman, di mana Sayyidah Fatimah. Karena kenapa kada ada kubahnya lagi. Nang ada cuma batu aja kita. Jadi di situ tuh tandanya kalau ada kuburan itu sudah diandaki seprit di bahasa Banjar tuh. Batu seprit nah halus-halus tuh. Itu sudah dia permanen, kuburan itu dicor. Kenapa? Jenazah yang diandaki batu seprit atau batu nang lain badan lain, batu seprit, kalau batu koral itu jenazahnya utuh. Kada rusak. Nah, yalah. Karena kada rusak jadi dicor. Jadi karena kenapa? Di situ setiap 3 bulan, 2 tahun kada dilihati kuburan tuh, amun tertinggal tulangnya aja diangkat tulangnya, dibersihkan pulang, diganti dengan mayat nang lain. Ya itulah di maklanya kah, di bakinya kah, kayak itu seberataan. Semalam anu berziarah lawan Mbah Maimun Zaibul Subair, anu Guru Fadlan itu masih belum dibongkar lagi.
Kenapa? Belum masih sampai 2 tahun 3 tahun. Karena kalau sudah 2 tahun itu dibongkar, kalau masih utuh jasadnya dicor, dikasih tanda dengan tanda koral. Kena mungkin ke sana, mudahan sebertan ke sana, amin. Nikmat pian apalagi dibayar urang teh. Dan Syekh Salman Al-Madani adalah seorang ulama yang menggabungkan 3 unsur ilmu. Jadi dalam ilmu beribadah mengenal lawan Allah Subhanahu wa taala itu harus memakai 3 unsur ini, kada kawa kada. Amun kadada 3 ini kada kawa kita tersambung dengan jalannya Nabi Muhammad menuju Allah Subhanahu wa taala. Nah, Tuan Syekh Salman adalah ulama yang menghimpunkan 3 unsur ilmu. Yang pertama ilmu syariat, yang kedua ilmu tariqat, yang ketiga adalah ilmu hakikat. Di dalam sholat kita ini kita kalau menggabungkan 3 unsur ini. Ilmu syariatnya ya tahu rukun, ya kan, yang wajib, syarat sah sembahyang dan lain-lainnya. Fikihnya aja orang tuh batal, yang membatalkan sembahyang tahu. Ilmu tarikatnya adalah kita berzikir mengingat Allah Subhanahu wa taala dengan gerakan-gerakan yang diajarkan oleh guru-guru kita. Nang mana guru-guru kita itu telah menimba ilmu lawan guru-gurunya sampai kepada guru-gurunya, kepada Imam Syafi'i, sampai kepada tabi'in, kepada sahabat, sampai kepada Rasulullah. Hingga sampailah kita salat seperti mana sabda Nabi, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku salat. Kita kada kawa melihat Rasulullah salat, tapi kita melihat salatnya guru kita yang dilajarkan sidin lawan kita bersambung sampai kepada Rasulullah. Nah gitu tuh kalau sembahyang batorika. Belhakikahnya adalah ini semua ibadah dari Allah dan Allah lah yang menggampangkan kita beribadah. Kita kada bisi la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Itu sedikit tentang masalah ilmu syariat, tariqat wal hakikat di dalam kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, Tuan Syekh Salman ini adalah orang ulama besar, wali kutub yang ada di negeri Madinah. Bahkan beliau sejak muda sudah bermimpi dengan Nabi SAW. Bukan hanya bermimpi, bahkan beliau melihat langsung dengan Rasulullah SAW. Sehingga Sidin terkenal dengan Khadimul Miftah, artinya yang menunggui, melayani orang nang ziarah ke kuburan Rasulullah, nang mengutii kuncinya. Nah, jadi kalau kita orang Banjar nih nang tahu, nya orang Banjar aja nang tahu, orang Jawa ada tahunya Seseman karena nama ma'rufnya di Banjar. Jadi kalau kita sudah sampai di gerbang Madinah, perbatasan Madinah, masuk kota Madinah, maka setelah itu kita mengucapkan sholawat dan salam kepada Nabi. Hendaknya kita mengucapkan salam kepada Tuan Syekh Muhammad Salman Al-Madani. Kenapa? Karena beliau ini seorang wali yang besar, bahkan kewaliannya itu bagaikan matahari Sidin. Dan aku ini bagaikan Syekh Abdul Qadir Jalani dalam masanya, saking masyhurnya. Bahkan di dalam perkataan Sidin, andai saja aku keluar daripada kota Madinah ini, maka banyaklah orang kota Madinah yang akan tersesat. Kada umpat lagi lawan ahlul sunnah wal jamaah. Nah, kada kau lagi ziarah kubur. Makanya pianlah ziarah kubur ke Baki nih. Kita kan kalau kita ziarah kubur ke kita ngerancak ziarah nih lah wali siapa aja. Amun kawa tuh kita tuh buliknya nih tuh perhatikan. Kenapa? Adabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam Sidin kalau pernah ziarah ke Baki kepada sahabat-sahabat Sidin Rasulullah ziarah. Jadi memulai daripada ajaran ziarah ini Nabi. Yalah, kalau kita baca di fikih-fikih apa sirah-sirah itu ada Rasulullah ziarah ke makam sahabat Sidin, ya kan? Bahkan suatu malam Rasulullah kan ada di rumah, dicari ternyata di Baki lagi memohonkan ampun atau ziarah kalau. Nah, adabnya nang rancak tertinggal adalah kita kalau mau ziarah ke kubur wali, kita beundur awak, jangan langsung berpaling awak. Kayak kita nih berhadapan lawan orang yang mulia, tamu, orang agung di muka kita, ya kalau pasti kita ada mau nang
balik kanan langsung mamburiti sidin kadala. Nah kayak itu juga kita ziarah ke kuburan wali. Wabil khusus wali kita siapa? Ayah ibu kita. Itu nama si abah, mama. Itu adalah wali di atasnya para wali. Bahkan itu adalah kehebatan mereka adalah di atas 70 wali. 70 wali pian kawalan ngumpulakan 70 wali. Kata kawaya lah. Nah doanya mama abah itu melebihi doa 70 wali dalam pengkabulannya. Seseman adalah seorang wali yang besar di dalam negeri Madinah Rasul. Bahkan beliau ini dilahirkan pada tahun 1130. Ada yang mengatakan 1132. Amun 1130 berarti umur Seseman 63. Tapi amun mengatakan 1132 berarti umur Seseman meninggalnya 60. Nah gitu tah. Ada tuh riwayat-riwayat yang lain lah. Dan beliau dididik dengan pendidikan agama. Yang penting benar gasan kita, kekanakan kita pelajari agama, sekolah madrasah. Yalah, madrasah di kampung-kampung kita ramiakan lawan anak-anak kita, sepupu-pupu kita. Kenapa? Di Banjar kada ada lagi ini nang mengaji limbah maghrib. Adalah ngalih cariannya sudah. Lagi dulu ulun lagi kekanakan itu maghrib itu TV mati. Bujur wah ini TV mati, handphone menyala. Cara Habib Abu Bakar malam tadi di haul Syarif Badur mengatakan orang tahu lah ikam katanya syekhnya iblis tahulah syekhnya iblis tahun ini di zaman ini adalah apa? Mobile Legend lah. Dan orang nang jar sini apa? Malam tadi malah benar ada kita nang kada katujuh lawas di majelis ilmu itu berarti ini adalah terpengaruh dengan iblis. Karena apa? Uyuh kalau di majelis ilmu. Tapi mau main PUBG, Mobile Legend 2 jam 3 jam. Ya kalau kenapa Pak? Adalah uyuh awak kada malan tambah rami. Ya ada. Tapi mun sudah di majelis ilmu, di majelis manakib, majelis maulid, nah jarang sudah pinggang sakit, batus samutan, mata sudah kirip-kirip, ngantuk, parut lapar. Nih parut lapar betul nah. Sama Nah itulah. Jadi makanya jangan sampai kita menjadikan iblis itu kawan kita. Karena Allah sudah memadahkan innahu lakum aduun mubin. Sesungguhnya iblis itu bagi kalian adalah aduun mubin, musuh nang nyata. Jadi mun kita di majlis ilmu kada kuat berarti kita terpengaruh sudah lawan iblis. Itu aja. Mun sudah kita umpat majlis iblis, maka umpatlah dengan barisan mereka nanti di hari kiamat. Kalau kita kawa melawan hawa nafsu kita, hadir majlis ilmu, hadir majlis ta'lim, hadir majlis maulid dan lain-lainnya, kita tundukkan uyuh. Di dunia ini kadang-kadang kada uyuh buahnya. Yang paling nyaman adalah tetap uyuh juga. Maulah anak. Dikira pian nyaman kah? Tapalo uyuh sakit pinggang buahnya. Guring, kalawasan guring nyaman lah. Singkal. Bakantut nyaman deh bakantut, cuma bakantut kurang sarik kon bian ya Pak tempelengnya uyuh juga kalau nah dapat duit banyak, bisi duit banyak miliaran ratusan juta ya kalau uyuh kada kau guring kau pernah dicuntan maling iya kada iya nang sarwan nang ini nah menggadangkan duit di rumah ya nang nah gelisah ya. Mengatakan apa? Amas tahun duitnya. Bada amas banyak lah. Amas banyak dibawa umroh kena aja ginjat. Ulun rancak nang kita dapati manusia dibawa umroh. Jo kita umrohan. Melihati amas banyak. Makan genal-genal kayak tunjuk nih nah. Amasnya dibawa umroh kena aja ginjat. Kada berduit. Nini pernah apa? Di banyak deh
pian gunakan kenikmatan dunia gasan nikmat-nikmat dengan Allah Subhanahu wa taala, dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ziarah pasti mau melihat Ka'bah tuh nangis ya. Nangis. Kita nang umrah beberapa kali aja nang rancak nih pulang-pulik ibaratnya. Hafal sudah jalannya ibaratnya nangis. Karena apa? Nikmat di dalam apa? Perjamuan Allah Subhanahu wa taala. Jadilah mun dibawa anu umrah jangan bapak dah kada berduit. Dasar kada berduit tuh kada mau tulak. Ya. Insyaallah ulun tulak gitu. Ulun tak tulak. Siapa nak ada tulak sedang kada hakun. Pian ulun tawari, yuk umrahan berataan. Siapa nak kada hakun. Ya, apalagi dibayari orang. Ulun nah 2 kali sudah dibayari orang. Dengan 3 kali ini parah gimana? Bulan Maulid nih nak umrah pulang karena tahu ibunya duit itu jadi pikirakan dicari Mbah mau dipikirakan kan mau datang ya ada dicari ya kan ada jasa ya Fatah ya Razak ya Goni ya Mugni ada ya kan ya Hanan ya Manan ya Fatah ya Razak ya Goni ya Mugni anda kabungakan kena sampai nang 1,5 tahun bismillah buka 50 juta berangkat banyak ya kan ya Hanan ya Manat ya Fatah ya Razak ya Goni ya itu udah bacaan apa Beb? Bacaan supaya duit beranak. Ayo bujuran hendak ijazahnya bujuran deh dia kebanyakan buahannya dosa nah abang tak rihingan ya ya Hanan ya Manan ya Fatah ya Razak ya Ghani ya Mugni tapi mah andak duit di celengan jangan 2.000 harus lambat buahnya nang habang nang kurihing andak ya Hanan ya Manan ya Fatah ya Razak 1/2 tahun pian mun sehari sekali mandak habang neto kadosa setahun pian 4 bulan umroh kawa kalau percaya kah coba ya supaya berkah bacaan itu supaya berkah. Nah pagarang mandak ulun nah ya Allah ulun nah mahandak duit nah 50.000 nah esok kena 50.000 pulang esok 20.000 esok 10.000 ulun hendak tulak umroh loh tulak haji habisnya tuh ulun berbini belah rumah nukar kendaraan usaha nukar toko nah itu jangan tanggung minta lawan Allah Subhanahu wa taala nih ya Allah itu aja pian berdoa lawan Allah Subhanahu wa taala tuh harus semangat. Saya seman sekali berdoa. Sidin, jangankan saya seman, kita punya guru Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Sidin tuh kalau berdoa kunut aja kunut. Yang kita bulan apa tadi? Bulan Ramadan tadi, belum puasa tadi. Ada loba kunut. Kita balik Allahumma hdini biman hadait ila amun sidin saperapat jam. Seperapat 15 menit baca kunutnya aja pian. Ayo pian bawa ke kampung ke Pingaran nih isuk kada burang lagi sembahyangan ya. Jadi minta lawan Allah tuh nangganal minta ya lawan Allah Subhanahu wa taala ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Razak ya Kudus ulun minta pulus 1 kerdus isinya dolar sebertaan. Nah jadi ya Allah ini mau diberi duit banyak benar karena awak ibaratnya ya Allah ini mau diberi mobil nih Bugatti kan tahu mobil Bugatti itu mantap bener pian harganya berapa miliar nih noh 100 miliar harganya nang dibuat sebuting sedunia sebuting aja diolah ada ibaratnya tapi minta lawan Allah Subhanahu wa taala Alphard mobil Alphard mintanya. Ya Allah mau diberi Alphard ini orang ini kan ingat lagi sembahyang. Akhirnya apa? Diberi Innova Reborn. Nyaman kalau gugurnya. Nah, amun minta Avanza. Gugurnya Pak sepeda listrik.
Nah jadi minta Allah Subhanahu wa taala tuh nang banyak, nang tinggi, nang ganal, nang apa? Nang larang. Jadi mau kita minta Allah Subhanahu wa taala nang larang minimal minta 30 miliar, pian dapatnya 1 miliar. Masih banyak lah. Tapi mau minta 1 juta, dapatnya berapa? 5.000. Nah jadi minta Allah tuh nang yakin, nang apa? Nang bersemangat ya Allah. Nah ulun nih nah pian tahu aja ulun nih pengoler bener sembahyang nah. Mana pengoler jarang hadir majelis maulid ya Allah, tapi ulun nah hari ini nah bujur-bujur minta Allah pian nah. Nah ulun hendak ini sambat. Ya kan? Tapi insyaallah diberikan dulu oleh Allah Subhanahu wa taala suka beribadah, suka berzikir, suka berselawat, hanya diberikan yang lain. Nah, jadi doa kita seberataan itu dikabulkan Allah Subhanahu wa taala, pasti dikabulkan, cuma kitanya aja lagi nang menyikapinya. Nang itu aja gitu dulu lah. Mang kebanyakan nih sudah isya. Ya Allah, pian lapar parut. Nang dimuhan lagi dimukan itu lapar ya parut. Nah, mudah-mudahan ada berkahnya seberataan, mudah-mudahan qabul hajat berataan, mudah-mudahan sahibul bait, mudah-mudahan nang hendak melaksanakan haji, mudah-mudahan diberikan kesehatan, dimudahkan rezekinya, disehatkan badannya, dimudahkan segala ibadah-ibadah hajinya, diselamatkan waktu tulak, diselamatkan di sana, diselamatkan juga ketika bulik. Mudah-mudahan kita nang hadir malam ini diberikan kesempatan Allah Subhanahu wa taala sebagaimana kita mengabulkan hajat saudara kita. Mudah-mudahan hajat-hajat kita dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ziarah Makkah wal Madinah, ziarah Makkah wal Madinah, ziarah Makkah wal Madinah bil haji wal umrah bil muyassara bihaqqi khairil bariyah ala hadhihi niyyah wa kullu niyyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi